Here again. Ewo. I didn't see that coming. Just leave am there. I didn't see that choir master thing. No, we had to put it into perspective. You for tell me make I lead the chorus. No, if I do mistake, tell you make you follow sing that thing now, the song no go complete. Oh, then you no dey believe in my singing ability. E no go make sense. Look, I can sing better than I'm the bunch. Honorable, just stick to being honorable and let's leave the singing for who can sing. It's okay. So when you were not around, I just say make I let you know. Say when you be no dey house, I been sing well well, and people believe me. Even Ochuko been believe my singing career. And right now, you see, a prophet is not recognized in their hometown. Nice one, nice one, nice one. Country people, we don come again on top una screen as usual. Na the Good Morning Naija show be this, and we believe say as you don start your day na with big smile, because of things wey dey ground. Forget all the bad men wey dey shele for town. Just know say where life dey, hope dey. My name na Edewo, e never change, and as usual, we dey here to carry the better things of Naija come give you, make you see. Check the one wey you want, make you collect am as e dey steam, as e dey fresh. And I dey here with my honorable as usual. Honorable, please, do us the honors. Yes, so my people, my name na Precious Enyi, you know, Honorable Tora, no mind am. Na title wey be say they never give me, na they give me. So, as usual, go always start with to torchlight matter dem wey gather smoke on top the front page of the newspapers this morning. We go look them, you know, put mouth for inside them one by follow. Then the ones wey we no go fit put mouth, we go come allow you to talk about them later when e be say we open phone line for inside our top tori segment. There, now they hammer some kind one or two, three tori, then they come open phone line, make we hear from you so that everything wey you see for newspaper o, plus the top tori dem o, you fit react to them. For inside the top tori this morning, you fit hear say e dey one 31 years old man wey e be say police shoot for inside Ajah. They say na stray bullet, but say they dey scatter people, scatter people. Wey they call disperse, say pursue people. Oya, make una comot because of gbege wey wan happen where they dey stop people to sell fuel. Na they shoot that boy. The boy come die. And then other matter dem still dey ground. As Oga Lai Mohammed don come out tell us say 100 billion naira na we don recover so far for inside this one wey be say we dey torchlight people wey dey tifu tifu our money. That one sef follow for matter dem wey you go hear for inside top tori. And when the time come, normal normal, we go open phone and make we hear from you how the matter dem take do you for body. All right, and exactly at 8 o'clock, bigidim, we go dey look one very, very important conversation wey you and I go like chook mouth inside. This one na the new policy wey CBN been drop, wey everybody shout, "Ha! Wetin happen?" Una just dey shock us back to back to back. First, na to change the naira note to redesign am. Now, una wan come put limit on top how much wey we go dey collect per week. As per individual, they don talk am say na 100K na you go fit withdraw per week. And as per company wey you be, na 500K na you go fit comot for inside bank if you decide to enter inside bank, go do cash withdrawal. So that conversation na im dey scatter for everywhere. People say, "What if someone like me want to do dorime and I want to show myself? Wetin go happen if I no go fit do that one?" So I go dey plan my dorime 4 weeks ahead. So I go collect the money down. Then on the last Friday, I go do dorime. Well, na plenty conversations wey dey on top that matter. People dey talk am, but we get ogbonge experts wey dey help us come break am down, come tell us the benefits and the reason why at least CBN put this one down, wetin e go do, how e go take affect you and I. Our guest wey go join us na Okechukwu Anuforo, he na business expert. Make he come follow us yarn the matter and make we clear some kind doubts and some kind munu munu talk wey dey follow this new policy wey CBN been drop. You know say as you talk dorime, na e come remind me, because we go obtain, we go take Mr. Macaroni style. "Put your card number here." Now we go use pay you. When we dey dance with you, say, "Put your card number. Put your card number." Na so we go dey use pray these days now. All right, for inside, once 15 minutes don remain, make e knack 8 o'clock kpomkwem. Frank Fagbo go join us here with his starched T-shirt and face cap. Hopefully, he go come tell us every wey dey shele for the world of business for inside money matter segment. And you fit hear for inside that segment say e be like say dem gbab singer D'banj because of one kind thing wey get to do with fraud and money. But dem sef wey gbab am talk say no, dem no gbab am. Say na him just come answer question. You go also hear other matter dem wey be say shele for inside that business segment as we go talk about fuel scarcity. Plus, importantly, dem talk say people wey be say dey physically challenged, wey dey beg, they don dey complain. What is going on? People no dey help anymore. Begging is not paying anymore. What is going on? That matter sef go dey for inside that money matter segment, and we go like make you also put mouth for inside. So you see, you no get to touch that dial because food don done for inside the Good Morning Naija show. Na balanced diet of entertainment na we carry come your domot this morning. Make we go take small break. When we come back, we go bring you every wey dey inside the show. Na the Good Morning Naija show be this. son Aiden wants to be a great actor like me. You did great. A couple of years ago was when his acting began. Bow down to my. Good night, peace before you sleep. And those I want to see how my face be for this place. What's your face be? No, sir, you They will take selfie. Continue. I sit on my lap, baby. How much dem pay you to sleep underwater? But they no pay me o. No vex, no vex, no vex. Just You dey use bonnet. Now I sleep anyhow I want to. If I want to sleep like this, if I want to put my leg. Nasbo, I want to ask you one question quickly. You get girlfriend? Baby, we go way back. I was there for you when money no dey. You been leave me, I remember. You leave me. Thank you very much, Night Show. Congratulations, Mona, clap for them. Come over him here, though. No, that killing our brother, style, we don't survive. If you drink milk, you don't lose. It's like say you never do competition with that. How much dey your account? If I know. Hey, drink am, drink am. Good night, peace before you sleep. Live every Friday, 7 p.m. on Top Wazobia Max TV. Getting better school grades just got easier. Watch the lessons on Wazobia TV every Monday to Friday, 5 p.m. to 5:30 p.m. You can also download the uLesson app on your Google Play Store or Apple App Store. As part of our efforts to bring Daystar Christian Center experience to your home during this season, join millions of others for our Sunday worship service this weekend. Tune to Wazobia Max TV, UHF 57 Lagos, and DSTV channel 259. Time is 8 a.m. West African time. Also from 7 a.m. via any of our social media platforms. Click a church for any of our power-packed Sunday services. Get strength this season with Daystar Online and on your TV. Daystar Christian Center, raising role models. And those I want to see how my face be for this place. What's your face be? No, sir. You don see the one wey our ancestors carry come out for una domot this morning. Make we flash am again. Make we for fit read am. Your hustle na your own, but your success na for everybody. You see, na that thing wey people dey talk say, why you dey hustle, nobody come probe your poverty and your hustling. But when you reach your success, na everybody wan know wetin make you rich. That one sef na one side. Another side na say, when you poor, you no get relative o. Try make you get money. The calls wey you go dey get every day, urgent 2K go dey left, right, and center. So that one go tell you say, at the end of the day, make you make sure say you sef pay attention to that one wey concern you. Make you fit safeguard your own sanity. As you dey hustle your hustle now, hustle am o, because remember say your success go dey loud. So hustle your hustle well, so that when the success loud, God sef go announce you well. Make we just end am here. I no get strength to talk too much. As e be say, Edward don tanda for on top of the newspaper stand this morning. Edward, how far, wetin dey show? Pre, this one wey you drop, so our ancestors, this thing na something wey we no fit change. If you dey hustle, everybody no go see you. But when you don make am, you go don be star boy. Yes, so I just dey pray say our hustle for this election, the success go loud for inside, after the results come out. I dey pray so. We hope so. We hope so. All right, make we enter the Punch quickly, as some papers don dey here. And as usual, you know as we dey do am, when we check the papers, the ones wey we see, we go like talk about, you go pen am down so that when we enter our top tori segment, you go call us and you go talk say, "See wetin I hear o, see wetin I see o." Well, conversations plenty for here. I go start with the Punch this morning. They say Buhari failed Leah Sharibu, who talk this one. Na activist, na him come drop this conversation, say Oga Buhari failed am. They say N-Power fraud. ICPC detains D'Banj. Lawyer cries foul. He say, "Ah, this thing wey happen so, E no make sense. But at least we go look this matter inside our top tori yarnings this morning. E dey there. The conversation dey there today. Contesting presidency again will diminish me. Who talk this one? Na Oga Jonathan, former president of Naija, him dey yarn this one. Say if he contest again, e no go too good for him body, e no go too work for am. Oil marketers fault NNPCL 34 days sufficiency claim. That one wey dem talk say fuel dey, wey go go round. But as it stands now, e be like say we no too see am like that. How you take see your fuel situation for your side? Cash withdrawal limits. Yes, this one sef na another big matter, and we go discuss this one today sef on top our Sit Down Talk segment. Senate dey grill CBN chiefs tomorrow about this matter wey dem drop. POS operators dey get waiver to pay processing fee, which means say dem go give them some kind things wey dem go fit do, wey dem go fit come pay extra fee to make sure say dem fit get enough cash to do their business. Central Bank deputy governor to face NAS panel. Senate debate policy next week. CBN says no going back on the new cashless policy. They say they allay fears of rural dwellers and others. Say dem no go go back. Leave am like that. Na their own decision wey dem don decide to make, and dem know why dem make am. You sef go find out why dem make am today. We go yarn am. We come down, we come down. They say EFCC auctions forfeited cars, wants complaints with guidelines. Ah. Omo, dem dey give out, dem dey share auction motor, dem dey sell motor, all those kind of things. Wey dem don gbab, wey dem seize. Lagos Ibadan Expressway, gridlock worsens amid road work suspension. So they talk say traffic still dey, as they even talk say make dem slow down the fixing of the road, traffic still dey for there. Page 4 and 5 carry that one. Launch police manhunt for woman who burnt parents. Say make dem catch, go find the woman. Wey if you wan get the gist for here, go check am for page 5. And they say polls, INEC knocks Tinubu over comment on e-transmission. Wetin Oga Tinubu talk? Go find am out on top the paper as well. Pre Pre, which one you see for here? Yes, so then we make I start with that thing wey Oga Tinubu talk. So INEC bin dey respond to wetin Oga Tinubu talk for inside Chatham House for on Monday. Yes. As he appear in front of Chatham House for United Kingdom, for inside London for UK. One of the things wey he respond as dem ask am question, he come dey talk say, well, say we still dey get confidence and reassurance by INEC concerning our electoral system, especially as e be say INEC still dey try to reassure us, especially about the e-transmission, you know, of results, yes. And, you know, how we go use display the result at the end of the day. So na wetin e be say we still dey gain confidence in. So na wetin INEC chairman through im talk talk person, na he come dey respond. He come dey talk say since 2020 when they will comot ogbonge card readers dem come enter inside BVAS. Say dem don dey get constant meeting with political parties, their representative, to tell them the importance of this thing and to teach them. So say e dey a bit disappointing to hear say from people wey be political office holders say we still dey try to gain confidence. If e be say we don try this BVAS for Anambra State, we don try am for Osun State, we don try am for Ekiti State, and we see the success wey e get for those three states, why a revered politician go come talk say, which means say the thing dey successful. Say e don dey successful. So move on from there. Exactly. So say why e be say we go dey yarn the way we dey yarn. You know, especially because if you look am well, so far for among all the political parties, people wey don dey complain about this BVAS, e be like say na just one political party, because if you look am well, even the Oga Chairmo for inside the APC National Working Committee, Oga Adamu, complain about am. Their secretary sef complain about am just few weeks ago, when dem talk say, you know, they express their fear over network for inside to work. E be like say e no too sure. So na wetin INEC come dey talk say, no, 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 make una no talk the one wey e be say go come make people look like say we no get confidence for wetin we dey do again. Then wetin be the essence of all the work wey we dey work now? Remember say Oga Buhari yesterday assure people say, talk say im party go make sure say, I mean, him go make sure say e give people free, fair and credible election. E no matter the party wey you vote for. Say no matter the party wey you vote for, make e dey reassured say that free and fair election, e go happen and your party person go win. People come dey say, as e be APC president, so e mean am say if anybody for any other party contest, win, e go let am be. But na the assurance wey Oga Buhari dey give us so. And maybe one of the things wey make people get confidence in that assurance na because of BVAS. So for people to come dey talk say, you know, this BVAS thing, because even Oga Buhari talk am yesterday, dey talk say, and when he dey talk that matter, when he be dey, you know, attend to people wey from ECOWAS wey come visit am, he come talk say he go make sure say no money bag, people wey carry money, or thuggery no go fit carry thug and money use scatter this election, because election must stand gidigba. And one of the hope wey we get na this BVAS. E good make we get confidence in am. And then we go up small, make we talk about other matter dem wey dey shele. Of course, the CBN currency thing, we dey wait wetin go play out. But e dey good say CBN don also realize say to put into consideration those people wey dey rural villages. That is those people wey dey villages dem wey be say no dey inside township. Village, yes. And Edewo, make I let you know say wetin make this matter dey more important na because of say we get a little about 90 million people out of our over 200 million populations wey dey banked. Including my pikin account o. So make you no talk say na only including pikin account, because my daughters, my children get account. And as dem get account like this, so dem follow for the about 90 million people dem wey get account. Then wetin happen to the other plenty people dem wey no get account? You understand? So that is to tell you say we get a larger population of Nigerians over 100 million people. Exactly, wey dey unbanked. So e good make CBN put them into consideration. E get some mama, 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 mama dem wey no dey read newspaper, dem no dey listen to radio. Dem no dey get any information. How dem go even use know about this money change? How dem go even use know say, okay, when dem carry their money go bank, na this amount dem go collect? How their waist and their leg dem go fit use carry them first make dem go bank? So I like as e be say Senate go grill them, make dem tell us answer. Because especially as e don tell automated machine dem, make e be say dem dey dispense only the highest denomination go be 200 naira. 200 naira. And then I been talk this thing yesterday, say if we dispense 200 naira, remember say processing fee abi charge dey if e be say you collect money from another Another ATM, yes. So if I collect 200 naira, 10 notes of 200, na how much e go come out? 2K. 2K. 10K of 200, 2K abi. So by the time I collect 6K, I don pass my three times. So you go begin collect money from my hand. Government wan keep am to urgent 2K. Make you no do so, but the good thing wey dey there be say even CBN don come and say dem go do uniform card. So maybe that uniform card go comot all these charges dem. Use any We never know. So we hope say CBN know wetin dem dey do about this matter. And congratulations to Oga Goodluck Jonathan. E good as e realize say true true, to say e try make e come back again, e fit spoil the integrity wey e don build so far. So kudos to am for this one wey e talk. Make e keep himself the way wey e dey so, because we dey remember am for wetin e do as e live true to democracy. All right, make we run go the next paper quickly. We just run through am, see wetin dey there wey we never touch. I hope say una dey take notes, because when we open phone lines, you go fit pick the one talk about and drop your conversation. So make I just run through this one and the second paper or the third paper, then we go come back to the yarnings. Dem say fallout of Naira redesign, analysts back CBN's cash withdrawal policy. You see say na the two things wey dey trend recently. Dem change money, the design, people talk. Now, dem don talk how much you fit collect, people dey talk. But no worry, that matter, we go talk about am on top our Sit Down Talk segment this morning, so you go know. We come down, dem say Bloomberg, how NNPC funded purchase of Chevron's assets with $300 million amid aid from Dantata's firm. See that one there, the matter choke. Check am out. We come down, dem say UK, we have no preferred presidential candidates in Nigeria. Na im dem dey talk o. Dem say dem no get anybody wey dem don pen down. Make una no go jump. NNPC, how we raised crude oil production from 900,000 barrels per day to 1.6 million barrels per day. Okay, okay, that one dey there. Go check am out. Make you go find out how dem take do am, as dem take talk. All right, make we come to the next one, our final paper this morning, the Guardian newspaper. All right. It says Kaduna records 300 cases of GBV under El Rufai, says commissioner. You wan find out wetin that one be? Check am out for page 29. Global partners may end broad COVID-19 vaccination efforts in Nigeria and others. That one dey there. Why dem wan do am? Go find out as well. US explains exclusion of five African leaders from summit. Why dem no include these five African leaders? Dem dey explain am for here as well. Facebook prepares for Nigeria's elections, tightens nose on misinformation. So Facebook sef don talk say dem dey well. Dem wan follow Naija, make sure say the election dey kajad. Anybody wey dey talk anyhow, dem dey find way to close all those kind of conversations down. Agents in uproar as Senate debates new policy. At least we go talk this matter today. They want us out of business. Mobile money agents dey lament how we wan do am. Dem say the policy dey good, but implementation go make am difficult. Na wetin some of the agencies bin yarn for there. Cash withdrawal limit can't help Nigeria, depreciation will lead to job loss. Dem say e go make people lose their job. Okay. UK warns against intimidation of voters. And rules out preferred presidential candidate. Dem don talk say dem no get anybody wey dem dey support. Dem no get anybody wey dem don pen down. Say many people no dey intimidate voters. Pre pre. Yes, before we go to ThisDay, make we torchlight Guardian, go down small, make we talk about wetin happen for Kaduna State. Okay. As e be say the commissioner don come out come talk say Kaduna State don record over 300 cases of gender-based violence, na that GBV for inside Kaduna State since El-Rufai come out for inside government. So that one a good development because whether you like am or not, you dey a situation where e be like say we dey in a country or in a continent, because even for South Africa, we dey always see gender-based violence. Yes, and so dem dey protest every time. So we dey in a place where e be like say the one particular sex or one particular gender na the vulnerable gender. Na dem na im weak pass. E be like say most attack wey come, na dem the attack dey hit pass. Yes. So I like the fact wey e be say El-Rufai government put eye and attention to inside the matter wey concern gender-based violence. Meaning say gbege wey dem dey do against one particular sex of human being. You know, so I like that one. But again, at the end of the day, apart from the, you know, record the reports dem, wetin we do, prosecution don dey. Wetin be the things wey we don do to serve as a deterrent? That is to stop others wey be say go wan think of doing that thing to stop to do am. This thing na the things dem wey we dey talk about, because the reason wey make law dey na so that if person wan go do that thing, e go remember say, hey, person wey been do am the other time, see wetin dem do am. So if dem catch me, see wetin dem go do me. So wetin be the things, wetin be the judgment wey don, prosecution process wey don take place to use serve as deterrent to make sure say any other person wey dey think of maltreating, maybe wife wey dey think of killing im husband, or husband wey dey think of killing im wife or beating im wife, go know say, if I do this one, see punishment wey dey wait for me, because e dey good make we dey do this one to set, you know, a good antecedent and to stop others wey be say wan do bad things. Make we enter inside ThisDay small, because some matter dem dey ThisDay. I see Quickly, quickly, abi, for ThisDay. For inside ThisDay. Yes, so, Oh, yeah, no. Kudos. Yesterday, na e be say I get hear the report of our crude oil production hitting 1.6 million barrel per day. And that one a very good development, because for a long time, we dey struggle for oil production. If you remember very well, we hear say over 700,000 barrel of our production, na im dey thief. Na im dey run, yes, na im dey run daily. So now, e be say we don hit this amount of production, wey be the ones we fit dey accountable to. So na good one for NNPC be this. But abeg, I still dey talk, because this fuel matter tire me like this. So, because upon all this one wey, because na NNPC be the only body, whether dem be limited liability company now or they still be government entity o, they sha still remain the only body wey be say we dey give our crude oil to. Make una drill am, make una comot am for ground, carry go obodo oyibo, make una bring am back as refined oil. Apart from the one, then the ones wey una sell remain there, make una bring change come for us. But at the end of the day, why we dey suffer fuel? Because they don come out now, see wetin dey for the other paper wey dem come out come tell us say, oh, we get enough oil, we get over 2 billion liters wey go last us for 34 days. But marketers don come dey tell NNPC say this one wey una dey talk like this, e no look like say na true, because if una get 2 billion barrels and e suppose last us for 34 days, wetin dey happen? Why e be say even on our own depots dem we no fit see oil fuel buy? Why e be say na only marketers dem, major marketers dem, na im fit get fuel? This suffering dey too much, and e dey so painful. I no know whether both the NNPC o and the people dem wey dey in charge for inside government o, they dey take Nigerians for granted. I hear say for Abuja now, na normal thing to buy fuel for 400 naira. Black market na normal thing now for inside Abuja, a whole capital city of the country. Na normal business to buy fuel for jerrycan, black market. Na wetin make dem go kill one boy yesterday now? When e be say the day before yesterday evening, when e be say police wan scatter people wey dey sell black market fuel. The people dem wan seize their fuel dem. The people dem dey do, I no go gree, no go carry our fuel go. Na there na bullet begin go. One person go die. So this one a very shameful and embarrassing thing for a whole capital city. And then if you dey enter inside airport from Abuja, as you dey land from airport, dey enter, dey drive, enter inside the city, you go see people wey dey sell fuel for jerrycan. Their keg don dey on stand. This welcome to Abuja. Why? Welcome. Wetin happen to us? And then e dey so sad that the authorities wey dey involved just keep mum. They just dey quiet. Nobody dey address us. Nobody dey talk say, see wetin dey cause this one. Una no vex o. See when e go end. Abi Nigerians dem, we dey too small for us to get an explanation about wetin dey happen? We get minister for petroleum, we get minister for state for petroleum, we get Abba Kyari wey dey there, wey be oga patapata for NNPC. Wetin be the whole reason wey make we no fit get fuel? Enter inside filling station, get fuel the way we want am. Okay, if una wan kukuma increase the price, make una increase price, but make we fit access the product. Let's be sincere, because we dey pay subsidy, Edewo. We dey spend so much money on subsidy. Na subsidy make our budget dey rise up the way e dey rise up. Yet we still dey. You know, the funny thing about the matter be say na marketers don dey follow us talk since. All their complaint wey dey come outside, na marketers dey bring am out, say, Na wetin be my point exactly. Na marketers don dey follow us talk. So we believe say the people wey dey in charge, as Prepare don call them so, they go come out, come follow us talk. Let Nigerians even know. Say, okay o, na the new plan be this o, or na wetin happen be this. Exactly. So if NNPC dey do all these things, e go dey make people dey feel somehow. Just go up somewhere, just read that headline. Hey, that one, Bloomberg. Wetin Bloomberg do again? Read am slowly. Okay, Bloomberg. Slowly. How NNPC funded purchase of Chevron's assets with $300 million. And then wetin that thing mean? NNPC funded. You see the matter? NNPC funded. Now that is put money for inside Chevron assets. They drop money down. Now the matter we dey talk about be this. Okay, okay. Sharply, sharply, make we open phone lines for now because we go quickly enter the top story segment where you sef go dey involved. So no worry. Some of these conversations wey dey here, we go still talk them again on top our sit down talk segment this morning. But keep the conversation coming. We go take shikini break. We dey come now, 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 now. Careful who you dey do. Oh, God, when? God, am I a spoon? Let me the new one. As you come here, we tell you welcome to Better Talk. So whether you dress or not, women have always been sexualized by men. So long as say the love still dey, just continue to forgive. What is that? Whether your marriage work or your marriage no work, it has nothing to do with the child. Some widows, they lose their friends after widowhood. Oh, wow. Wow. Yes. Okay. Our parents, a lot of our parents got it all wrong. Who no get PVC? I'm so sorry for you. Thank God that I have my own. Make sure say wetin dey work for her, no dey work for you. Go, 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 go. Make we see the Take care of yourself and Mwah! Better Talk, showing Monday, Tuesday, Thursday, and Friday on top Wazobia Max TV. So dey careful who you dey do. Oh, God, when? God, I'm Friday, 6 p.m. on Wazobia Max Abuja on UHF 25. Every day, plenty, plenty things dey happen for this our country. But on top politics and leadership, na there plenty matter dey to settle. Wetin government dey talk and the one wey politicians come dey do so. On top the matter, as e dey take affect country people, na there we don carry una enter inside so. Koko of the matter, politicians, experts, and our leaders, they go torchlight the matter give us. You sef go chook mouth, talk your own for Koko of the matter. Koko of the Matter, showing Mondays to Friday, 6 p.m. on Wazobia Max Abuja on UHF 25. Every day, plenty, plenty things dey happen for this our country. But on top politics and leadership, na there plenty matter dey to settle. Wetin government dey talk and the one wey politicians come dey do so. On top the matter, as e dey take affect country people, na there we don carry una enter inside so. Koko of the matter, politicians, experts, and our leaders, they go torchlight the matter give us. You sef go chook mouth, talk your own for Koko of the matter. Koko of the Matter, showing Mondays to Friday, 6 p.m. on Wazobia Max Abuja on UHF 25. Every day, plenty, plenty things dey happen for this our country. But on top politics and leadership, na there plenty matter dey to settle. Wetin government dey talk and the one wey politicians come dey do so. On top the matter, as e dey take affect country people, na there we don carry una enter inside so. Koko. All right, welcome back, country people. I know say una blood don dey hot, una don dey ready to talk am as e be. Well, the time don reach. We go hear from you as well, because you know say na wetin we dey do for here. Na una dey give us the conversations. Na una dey drop una opinion on top the things wey dey happen for Naija. At least You don see the newspaper, you don see the things wey dey there, you don pen them down. But we go give you small top tori wey dey our hand. These ones na im be the sharp sharp sound wey the things dey happen. Some conversation wey dey here, we go break them down for you to know as e be. And you sef go fit call us, talk am as well. Abeg, we get small rules and regulations on top this segment. Na 1 minute we dey give you on top the phone line. So abeg, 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 abeg. When you dey call, put am for mind say as we don pick am, you go turn down the volume of your TV totally, or you go go another place where TV no dey and follow us talk for your phone. Make interference no dey. Remember, 1 minute. So everything wey you wan talk, short and sharp, straight to the point. We no dey curse anybody. We no dey use curse word for here. WhatsApp number dey. That one na for message only. You no fit call the WhatsApp line. We no go pick am up. E no possible. E no possible at all. Ever, ever. Just send us your message, short and sharp, and we go read them out as well. So make I hand over the baton to the Honorable First Lady, Honorable Prepre, to carry us through the levels. I never still receive appointment letter for the office. E dey come. Call me this honorable. E dey come. So when I receive the appointment letter, I go dey very glad to answer the honorable. All right, my people, make we put eye for inside the matter dem wey dey gather smoke well well here. They say Nigeria Afrobeat star wey im name na Amdi Banj, they don arrest am and they don detain am because of wetin? N-Power money gbege. Say e get as some kind fraud matter use enter inside the N-Power thing. Na wetin make dem hold am, say make e first dey there, dey chill out, dey answer some questions. And the matter be that we go add the flesh wey dey inside. Fuel scarcity, expect flight delays. Na so Air Peace don dey tell passengers, in case you wan travel, in case you want to travel, make you just make sure say, make up your mind. Say if your flight na 7 o'clock, maybe around 2 o'clock in the afternoon or so, na you fit go. Make you understand. All right. So people with disability say they don hit as benevolent support don shrink. Oh, make I go further, make I go further. So say federal government don record 120 billion from crime proceeds, and Lai Mohammed talk am. Say we don record 120 billion from crime proceeds, meaning say for money wey they don thief thief from us, 120 billion. Sounds like it's a good revenue source for inside our government so far. Yes, so. Senate don threaten to cut budget of over 100 MDAs, ministries, departments and agencies. Na im dem be. Sake of say wetin, they no gree come answer the summon wey dem summon dem say, "Come and defend your budget." We go talk about that one later. 31-year-old man, na im they don shoot die for as police don kill am for inside Ajah, Lagos State, Nigeria. That matter I been give you in a small tip of the iceberg. So na the matter dem wey dey ground be this one. Edewo, make we begin add flesh one by follow. Okay, my people, the matter don set. You go soon start to call us. They go soon dey flash the numbers for una to see, and we go yarn. The Nigerian government don talk say they don realize at least 120 billion naira as proceeds of criminal financial operations since the bill on proceeds of crime recovery management was signed into law earlier this year by Oga Presido. And the level be say the Minister of Information, Oga Lai Mohammed, na him come talk this announcement at one news conference wey the Minister of Environment, you know, they presented the scorecard of the ministry under the Buhari administration. They talk say, "See am o, see am o, see am o, 120 billion naira." Na him they talk say they don see so far from people wey dey do financial crime. They don gbab them. Na the money wey they recover. Oh, plenty money. Hope say we go use that one do better thing. How you take see am? Call us, make you tell us your own side of the matter. Pre pre, carry go. Hell, my people. You see this matter wey I wan talk so, e wear jeans, tight one. All right, as e be say Senate don come threaten say, look, some ministries, departments and agencies dem wey we don summon, make una come explain una self. Since we don summon una, una no wan come. Say because of this one, we go fit stop una 2023 budget. When we stop am, make we see as una go use function as ministries, departments and agencies. This matter so, e tight well well. Make we torchlight am one by follow. So dem come talk this one say because say the threat na because of say the head of ministries, departments and agencies dem, dem fail to appear before the Senate, the Senate Public Account Committee to respond to query wey dem raise. And this query, who raise am? Auditor General of Nigeria. One report wey e write, na e raise that query. For inside that query wey be say dey inside that report wey e write from 2015 till today. E talk say since 2015 till today, the Auditor General come talk say e dey some MDAs, that is ministries, departments and agencies dem, wey e be say dem just dey spend their money anyhow, anyhow. Dem no fit give better account on how dem spend money dem wey dem budget to the account. Some of them say they just misappropriate fund. The money just dey go anyhow, anyhow. In fact, they say some of them, they even, they no fit account for the money wey be say dem spend. Some of them say they pay salary to people wey don die and people wey no dey exist. Some of these departments and agencies them. Because of that one, they don tell them say, "Oh yeah, make una come appear before us. Explain with this few point of yours all this matter wey be say dey inside this report wey Auditor General talk about una." Most of them no come. About 100 of them, they no show face. They don dey wait for them. Na im make Senate come talk say, "Okay, as e be like this, so e be like say we go suspend una budget." Some of these ministries wey this thing finger na one, Health Ministry, e dey inside. Finance Ministry, e dey inside. Ministry of Interior, e dey inside. Okay, Health Information, Information sef dey inside. Foreign Affairs Ministry, e dey inside. Communications and Special Duties Ministry sef dey inside the ministries wey be say they don point and say their money dem. We no understand the way the thing dey use dey go anyhow, anyhow, anyhow. Make una come explain. But they no come face Senate explain. Make we see whether Senate go truly take am up, abi e go be business as usual when 2023 budget they don pass am. I no know why e dey hard for people to come explain how they dey spend money. Come be like say you dey try to infringe in their human right to say, "Can't I spend the money the way I can?" Na lie. Okay, make we move to the next one. They say 31-year-old man. This one na sad story wey bin shele. One 30-year-old man wey dem shoot. Why they shoot am? Make we give you the flesh. The 31-year-old man identified as Gafaru Buraimo of a land estate, Aja. They just say they been shoot am. Na police been shoot am. One police officer attached to Aja Division Police, Lagos State Command. As the matter be, they say this young man, Oga Gafaru, they say him dey hit by stray bullet. That is to say, bullet wey dem no plan for am o. No be say na him be the person wey dem wan shoot, or dem dey intentional to shoot am. But as dem shoot gun, e go knack this man. And as him dey comot for Sky Mall, for those of una wey know that Aja region area, Sky Mall bin dey there. Him dey comot for that Sky Mall, and as the matter just gbab am like that, na so Oga Gafaru bin kpai. Now, the conversation be say na the police wey dey attached to that Ajiwe Division Police for Aja, na im dey see, because they say people dey raid the way they dey sell black market, wey they dey raid people dey sell black market. As they dey run, the place dey scatter, people dey do anyhow. Na there the bullet bin comot for inside the gun. Ha! Very, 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 very sad. This young man life, they don cut am short like that. Wetin you think of the matter wey dey ground regarding that one and some other matters wey dey here wey we don drop? The phone lines don dey open. Follow us talk, send us message. We go read am out one by one. So you see, Edewa, when we talk about this young man matter, e go dey like say we dey always question the modus operandi of Nigerian police. But make you look am well. You say make you go arrest or seize people wey be say they sell fuel for jerry can, right? And then as some of them say, "I no go gree give you my jerry can," you come begin scatter them. And part of wetin you wan use scatter them na gun. Na gun. How you go use live gun scatter people wey dey sell fuel? Even that one on its own na disaster to happen, because wetin dem dey call gun for English language? Firearm. Na firearm. Fire and fuel, dem be friends? If you go shoot the keg now, na explosion. I no understand. Why you go shoot? I no understand. So, and then, because if to say that bullet no comot, the for no stray go reach person wey be say dey pass. See the guy on top screen now. Na the person wey don die, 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 life don waste. Like this, life don go. I no understand when we go learn to pay premium attention and value to human life for inside this country. Funny thing be say this young man no even dey part of the people wey dey sell the fuel. He dey waka him own jejely. He dey comot for mall wey go probably buy something or dey do business. Na there bullet go meet am. And then we no be here yesterday, we dey talk about human rights and the fact say police supposed to be part of those wey supposed to help us protect our own human rights. No be wetin we talk about. Well, make we take Jerry. Jerry, good morning. Jerry, good morning. Una good morning o. We greet you, Jerry. Yeah. Go ahead. Yeah, Nigeria matter be like armed robber go meet another armed robber where they dey rob. E get as e dey settle am. You know, na here we dey, wey we dey hear say off the mic, honourable off the mic. People wey dem invite, you sure say they go go? Eh? Senate president is giving 1 week. Bros, that 1 week too far o. Even 24 hours too far. Eh? This might be the last time we hear about the case. About the Gafaru wey dem kill, must the police use live bullet? You see am? Eh? You dey chase people wey dey sell black market. Can't you even, if the bullet no meet the person, if e hit the fuel, na fire disaster be that now. Na disaster. Eh? Make they just educate our policemen well. If you are dealing with this kind of situation, you don't use live bullet. Now life has been lost. Great. They no go fit bring the life come back. Great. Now every day we go dey talk about this thing. Ah, may God help Nigeria. Thank you, Jerry. Thank you, Jerry. We no go dey stop to talk am. All right, we got another caller on the line. Hello. Hello, good morning. Good morning. Good morning, welcome. Good morning. It's Olisa, Olisa. Olisa, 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 welcome, jare. Me, I wan put mouth for this money wey Oga Lai Mohammed dey talk. Oh, yeah, now. You know say you don talk am now. They look, oh, before December now, they go say they wan borrow 120 billion again. Why these people go like, because of this end time wey they don reach, wey they wan comot, wey dem go just dey do all this program something, wey dem just dey talk for media to take deceive person. That one cannot deceive people again in Nigeria. And the one for the Ajah something wey the shooting, don't let me lie for you. Police, they will collect fuel and go and sell it. Sometimes you will see Nigerian police, they will chase ashawo or yahoo, then go collect money, go out. Is that how the way they train them in police college? Crime against crime. Why? Are we not, are we enjoying this city, Nigeria, where we have government and where we have a force that will go against the masses? It's too wrong, very wrong. Let them arrest that person and jail the policeman that do that thing. That's my contribution. Thank you. I did not already arrest the policeman, so that one. Thank you very much. Buchi dey call us from Taraba State. Buchi, how far now? And my people, una good morning. We greet you, Good morning, Buchi. Don't take small. Don't take small. E don no be small thing. I've been travel. Okay, okay, welcome back. So, all right. Wetin I wan talk, dem dey tell us say they arrest D'Banj because of N-Power fraud. And the way we dey hear wey, say e be like say some government officials their hand dey inside. Abeg, why those government officials we never hear their name? Na only D'Banj dem dey arrest, dey keep. Wey those government officials wey be say na dem collaborate with D'Banj do the stuff. I don't know, na only D'Banj dey involved. Make we hear other government officials their name. And again, this Nigeria police need proper training. No be just to dey recruit people anyhow into the force. Make dem dey give them proper training. Nigeria police no just get training at all. Zero training. Come Taraba here, come see wahala. Thank you. Thank you, Buchi. Precious dey call us from Lagos State, yes. Hello, Precious, you dey there? Precious, good morning. Precious, turn down the volume of your TV now. People wey dey answer Precious, they dey do like this. So quench the volume, quench am, quench am. Turn am down, turn am down, turn am down. Try call us back, Precious have scattered our table. Try call us back. You don shake all the table. Table don scatter. All right, so make I take Mommy David message from Ogba. She say, "Good morning, Precious and Edewo. Compliments of the season to Wazobia crew. Nigeria police has become a nightmare to Nigerians. I can't fathom the kind of training they give them. How can a police pull trigger to disperse crowd or accidental discharge? See how these policemen cut the life of the young boy short due to negligence. Nigeria police need a total reorientation." And the grammar wey she speak be that. Thank you, on point. And then, "Good morning, Wazobia people. God bless you all." And so the message go, and you come put amen for the end. Make we take Tony call. Tony, good morning. Good morning, everybody. We greet you, sir. Good morning, Tony. Welcome. Thank you. Thank you. Make I first sing the song wey Lucky Dube sing. Lucky Dube say something for one of his song. He say, "We are the victims every time. We have double trouble every time." Now, for anything wey happen for country wey the leaders no know wetin dem dey do, the masses, the people are always the victims and always have double trouble. You remember one of the reasons why the protest of EndSARS started, the EndSARS protest started, was because of these extrajudicial killings until dem do wetin dem do for 2010-20. Now it continues after then. No result. So who will we hold responsible for this? Who are we to blame? Will the commissioner of police come to speak about it? Will the officer who was held culpable for this, will he be arrested? What will happen to him? This will be the end of the story. There will be no follow-up. There will be no nothing. The young man's life has been lost and has been cut short. And all those ones wey dey Senate, wey talk say they wan cut on some NDA money, that one na story. The first money wey they suppose cut na their salary, na their annual income, because the Nigerians are paying through their nose, are suffering to actually make them live large. So make them cut down on their own salaries first Before all this one wey dem dey do na charade. We don't believe in their system. Thank you. We do not believe in their government. Thank you, Tony. So, Tony, your reaction to that thing wey you talk. Yes, the police PRO for Lagos, Benjamin Hundeyin, don affirm wetin happen, and dem say dem don arrest the policeman wey be say, you know, na bullet na him happen that thing, and say e go face full, you know, course of the law. So, Promise, you dey there? Good morning. Good morning. Yeah, go ahead, sir. Wetin I wan talk na that money wey Oga Lai Mohammed dey talk say dem 120 billion naira. 120 billion. Yes. Na so e dey be na. Na make dem give parable say when dem born, any name wey you name your pikin, that name dey really go after the pikin. So Oga Minister of Information, that name wey dem name am, e really go after am because the man dey give us back to back lie, no, lie, no, lie. No, Oga, we no go let you to talk like that for live TV. Oga, promise, we no go allow you talk like that. All right, so make we take AY call, message. AY say, please, the CBN should be properly grilled. Why are they trying to bring the hardship on Nigerians? The POS operators should be funded enough to provide funds to those who cannot visit the banks, especially people living in rural areas. D'Banj has confirmed that he has no business or any dealings with N-Power. God bless you. Aku, dey call us from Kwara State, I guess. Hello. Good morning. Hello, good morning. Good morning, sir. Welcome. Well done. I'm listening to the program this morning, but I don't know whether it's different than a Good Morning Nigeria. Na him you dey so. Complain about police. Na him you dey so. Na him you dey so. Okay. You know, the problem with the Nigerian police and federal government is the fault of federal government. Before somebody recruited to the police, they have to screen him very well. But nowadays, it's not like that again. They recruit anyhow. Imagine before recruitment now, they will demand for the sum of 400,000. It happened to me. I'm a personnel, as you see me so. Oh, wow. My son want to join police. They say I should go and bring 400,000, 300. Where do you think that I will get this money? That's why you see all these boys join police now. The moment they succeed and pay this huge amount, they would like to get the money fast. That's why this killing is happening. They're supposed to train them very well. It's very, very bad. They didn't carry them to race. They will, what they call race. They will carry them, they will do carry them when they are in training. But nowadays, there's nothing like that again. They are just after money. That's how all this is happen. Killing everywhere. How can somebody would want to, an applicant want to join police, they say, go and bring 400,000, this thing. It's a matter of corruption, but they will not see up to that. Thank you, God bless you. Thank you, Abu, for your contribution. Make we take Chidinma from Benue State. Chidinma. Hello, good morning. Good morning, Chidinma. First time calling from Makurdi. Hey, congratulations, Chidinma. Welcome. Thank you. I just want to talk about the killing of this Aja, 31 years boy. Yes, sir. Go ahead. Our police no dey try. As I hear the news this morning, my nose sweet me to just take a young boy life like that. Dem for try, at least when dem dey kill like this, if dem do take one person as an example, at least dem go learn. Now dem never take one person as an example. Na im cause am, the killing dey repeat daily. Thank you. Thank you very much, Chidinma. All right, still from Makurdi State, Oche Makurdi. Okay, I will come back to take this message. Still from Makurdi State. We get one caller. And we'll take Malaki. Hello. Hello, Malaki. Yeah. Good morning. Welcome. Morning. Oh, yeah, now go ahead. We dey hear you. What I want to say concerning this political party, anyone win, maybe a PDP or Obi, none of them should accept any man from APC because they are all liars. Not to go and corrupt other parties. Okay, okay. Thank you, Malaki, for your contribution on top the matter. Well, make we see wetin. All right. Promise Oche from Makurdi, Benue State talk say this D'Banj issue, why ICPC no mention those government officers wey be say dey involved? Abi dem pass the law? CBN no going back on policy, dem just dey use power anyhow for us. Okay, now, I blame the youth for all this wahala we dey face for inside Nigeria. Important things like fuel and ASUU wahala and poverty wey we suppose protest, we cannot protest. Na unnecessary things na we dey go after. Na so you talk. All right, oh. All right, message dem just plenty here. My name na Abraham Otache from Agatu Kingdom inside Benue State. E be like say na Benue people na dem dey reign for us this morning. Say, make we Nigerians stop wasting our time. Nemesis is after us one by one. We are a victim of Nemesis. How? Stressing that Nigerians was reaping the fruit of what Nigerians did to former President Goodluck Jonathan. He come say, Nemesis has caught up with Nigerians. Good morning to you guys in the studio. Choke. Hey. All right, so good morning, my people. I hope the withdrawal limit of 100K does not affect transfer. I am optimistic that government will consider transfer for transactions. All right, Ekpo Emmanuel from LLM 1 Port Harcourt, Rivers State. Na there e dey sending the message. We don tell una no call the WhatsApp number. Una no dey hear. We no go fit pick am. Abeg o, pray, no pray call am o. Pray, pray, and dey wonder. Good morning o. See as una studio fine today, and e come change for my eye from Alexandra in Lasgidi. I don't know why the rest never see am since. There's a I like you, I sprinkle of like you. change and sprinkle of next level and a sprinkle of things wey dey happen. If you look well, you go see am. Yeah, you dey look well. All right, una good morning. My name na Bakas from Lagos State. I like the policy about this withdrawal of money so that all these kidnappers go stop. If dem kidnap person, come dey ask for ransom of 5 billion. When the money no dey, that means dem go wait, make dem withdraw the money small, small. Na dem go tire, they go release the person. Na so you think be that? Na so you talk? Okay. Make we see now. Hey. Good morning, Pre Pre o and Freshman. Oh, We no, from greet. Asaba, I say, if D'banj is also an N-Power beneficiary, then wahala dey be that o. Shey he wan use the money dey give away, do giveaway, because I can't relate how the small money from N-Power will be significant difference or make a significant difference in his life. You can say, as for fuel scarcity, it's still biting hard here in Asaba State, Asaba rather, Delta State. He say only Northwest Filling Station is selling 180 naira per litre, although the queue is long, so we no fit even see the fuel buy. This fuel matter, eh? E dey pain person for blood. I no just understand why some filling stations no just want this. Very painful. Good morning, Wazobia TV. Let the Senate match their words with action about the CBN policies. Stilian Hamnan from Jos. Na he sending that message. And then Martins Emogene talk say, sending from Ibadan. He say, my opinion on the cashless policies, it's a good policy. It's not going to affect businesses. This is to encourage citizens to open bank accounts. Transactions can be done through bank transfers. We will enjoy the policy at the long run. Na wetin he talk. He say, 20K limit is just for payment of petty groceries in your community. So adopt transfers. We get a call. Hello, Hello, Monday. Good morning. Monday. Hello, good morning. Morning, Good morning, Monday. Monday. Welcome. Welcome, oh. Yeah. Welcome. It's painful how the policeman wasted innocent souls. They need to be cautioned. For example, those people attached to BRT, the way they point gun and vehicle that violate the rules, especially Ikorodu roads, you see police, they will dress as if they are going for war with their armored and bulletproof jacket. Once you beat the traffic, you see them pointing gun at you as if they want to shoot. They should caution them, not because they attach you to BRT, you'll be using gun to threaten vehicles that violate the rules. There was one we challenged at New Garage. He was even trying to, I don't know whether he's trying to shoot the driver or shoot the vehicle. He started shouting until he dropped the gun. Now I said, if you violate the rule, the only thing they will do is that you copy the number, trace him to go and arrest him. They should talk to them. The ones that attach to BRT are the worst. You guys should take note and find out what all this now say, whether it's true or false. Oh, yeah, Thank you. Oh, yeah, now. Thank you, Monday. Give us better update on that one. Make we know as well. Let's say we get another person. Gomet, you dey there? Yes, I'm here. Good morning, my Good morning. people. Welcome, welcome. Go ahead. Yes, wetin I wan contribute for this thing is about this fuel issue. Because even like day for yesterday, I drove to a police station. They are not just selling a vehicle. All they are just after is a gallon. So why those filling stations? Why can't we take action to lock all those filling stations, all those filling stations down? If you are not selling on the vehicle, then you are running after the gallon. We have to shut that filling station down. Because most of those people, they don't use vehicle. They will bring their gallon. They, like the one at Owutu, this is Shawo Road in Ikorodu. NNPC here, they were selling. We all queue. They sell those gallons at the police in the Owutu station. I said, why we police? Police van is not here. But people line up with 25, 25, 30, 50 liter. They are selling inside the gallon. And they say na for police station. And the queue was so long. And at the end, they said they are not selling the vehicle. So now look at what happened in the agenda. It's not good. At all. At all. Thank you very much. Gomet, thank you very much for your contribution on top of the matter. Well, speaking about that one, for those who just dey join us, we'll just tell una wetin we dey yarn quickly so you go fit know the update. They say federal government don recover 120 billion naira from crime proceeds, from people wey dey do financial crime dem. We don see better money o, money don dey. 120 billion. Na im they talk say they find for that side. They say Senate dey threaten to cut budget of over 100 MDAs, and ministry, departments and agencies dem wey dey do some kind things. They gbab some of them because they no come explain why their budget been plenty. So Senate talk say they go cut down their money. And one 31-year-old man wey name na Gafaru Buraimo, for inside Land Estate for inside Ajah area. Stray bullet bin knack am. Stray bullet bin hit am. Im just dey comot for shopping complex where police go raid people wey dey sell black market. And for inside the wuruwuru, the raid, the action, the activity, person shoot gun and the bullet bin hit this young man wey you see im face for screen as well. So at least that one, may im soul rest in peace because they don cut im life short for there. Speaking about that stray bullet matter, I know say before bullet dey comot for inside gun, dem dey cock am. So that's na something wey the police people dem, we know say people wey be police dem dey wey dey try. Police people dey wey sabi the work, but they need to also teach these ones wey no dey know wetin dem dey do, tell them wetin dem suppose do. To dey cock gun mean say you wan shoot. Cocking gun no be say na to show say I get gun. When you cock gun, you don ready to fire. So na wetin dey happen wey we dey see. I don see that one happen for my face, koro koro like this. They tell the person na checkpoint. They say make e park. E say make e drive go front small so e go fit park. They don cock gun face am. Wetin we dey see? Well, na the conversations wey dey our hand on top this matter this morning o. Prepare, you go fit still read some messages. They too plenty. Make I look whether I fit pay small attention to some of them. My people, una this killing dey pain me well well. Why dem go dey chase black marketers? It's very bad because if dem no sell fuel now, wetin you want them to dey do? Shebi na bad things na you want them to do? And the question na be say this person talk. And sharply, make I look whether I fit just read this last message before we enter inside break. This one say, una good morning o, good people. Prepare and Edewo. I miss you guys. About, I beg, make una wish me well o. I just got married last week Saturday. Sammy laugh. Hey, Sammy laugh o. Sammy laugh o. Sammy laugh don laugh im way into marital bliss. Hey. Hey. Okay, on that note, make we sharply take break. When we come back, the conversations continue because we wan discuss that matter wey CBN bin drop for ground about the limit, the amount of money wey you fit comot for bank per week. As for person wey you be, if you enter inside, na 100K, and per cost, as company wey you be, na 500K you go fit collect per week. So they want to reduce your lao lao spending. We'll come back, we get better guests wey go follow us explain the matter, and you sef, you go follow us talk because im go dey to answer some of the questions wey dey on ground. No go anywhere. Na the Good Morning Naija show be this. We dey come. Olúwa ni olùṣọ́ àgùntàn mi. Ó mú mi lọ sí ìhà. As e dey hot, Friday Special with Jimmy Disu, live every Friday, 7 p.m. on top Wazobia Max TV. Ogbonge broadcast journalist, Uncle Jimmy Disu. This government has failed, by my own estimation. Person wey be say, when e come to news work, he be senior man. The level of suffering in this country. Vote for the person wey go improve your life, because after this 2023, there will be no excuses. For talking, he be senior man. They know that the man has difficulty. From health challenge to name it, it is there for you to see. The world has changed. That's why I tell you that people don't think, they don't think deeply. This election wey go happen go be baba. Like, e go be baba. We deserve a round of applause. Yes. Tea dey, tea dey. Tea dey today. And this na As E Dey Hot. As e e dey hot, Friday special with Jimmy Disu, live every Friday, 7 p.m. on top Wazobia Max TV. Ogbonge broadcast journalist, Uncle Jimmy Disu. This government has failed, by my own estimation. Person wey be say, when e come to news work, he be senior man. The level of suffering in this country. Vote for the person wey go improve your life, because after this 2023, there will be no excuses. For talking, he be senior man. They know that the man has difficulty. From health challenge to name it, it is there for you to see. The world has changed. That's why I tell you that people don't think, they don't think deeply. This election wey go happen go be baba. Lie, e go be baba. We deserve a round of applause. Yes. Tea dey, tea dey. Tea dey today. And this na As e dey hot. As e dey hot, Friday special with Jimmy Disu, live every Friday, 7 p.m. on top Wazobia Max TV. Ogbonge broadcast journalist, Uncle Jimmy Disu. This government has failed, by my own estimation. Person wey be say, when e come to news work, he be senior man. The level of suffering in this country. Vote for the person wey go improve your life, because after this 2023, there will be no excuses. For talking, he be senior man. They know that the man has difficulty. From health challenge to name it, it is there for you to see. The world has changed. That's why I tell you that people don't think, they don't think deeply. This election wey go happen go be baba. Lie, e go be baba. We deserve a round of applause. Yes. Tea dey, tea dey. Tea dey today. And this na As e dey hot. As e dey hot, Friday special with Jimmy Disu, live every Friday, 7 p.m. on top Wazobia Max TV. Ogbonge broadcast journalist, Uncle Jimmy Disu. This government has failed, by my own estimation. Person wey be say, when e come to news work, he be senior man. The level of suffering in this country. Vote for the person wey go improve your life, because after this 2023, there will be no excuses. For talking, he be senior man. They know that the man has difficulty. From health challenge to name it, it is there for you to see. The world has changed. That's why I tell you that people don't think. Join us, make we talk about am, because as person wey be say dey talk wetin concern business, e know this matter well well, gone, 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 gone. So we go get Frank Fagbo as our able and esteemed guest this morning. You go follow us sit down yarn the matter. Frank, good morning. Pepper. I talk and say you go show me your starch T-shirt. And true, true, you no disappoint me this morning. How you doing? Well, we dey good. We dey good. All right, my people, we get small reports wey be say we don package together to bring for una to use help you to understand this CBN new withdrawal policy. After this report, we go come back to conversate the matter one by fellow. We dey come back. Based on say central bank don redesign new naira notes, dem don announce new policy wey concern this matter. The new policy talk say for people and companies dem wey wan collection money from banks or even financial institutions, say make dem no give dem pass 100,000 naira to people and 500,000 naira to companies per week. Dem bin put this informate of cash withdrawal limit for one circular wey dem issue on Tuesday, 6th of December. Dem say the policy go take effect from January 9, 2023. Say after the policy take effect, all cash withdrawals wey pass that 100,000 and 500,000 naira amount go attract a processing fee of 5% and 10% respectively. And no forget say e never reach 3 weeks sef wey Oga Presido bin launch the newly redesigned 200 naira notes, 500 naira notes and 1,000 naira bank notes. And e never finish o, the policy still talk say if you wan use ATM, you no go fit do withdrawal pass 20,000 naira per day and 100,000 naira per week. POS nko, that one na 20,000 naira. And when the new 500 naira and 1,000 naira bank notes dey available, na only bank you go fit collect that one and nowhere else. And from 200 naira below, that one you go fit get am through ATM. Ha! This matter like a breakfast, e wear tight jeans. Because you see this matter, a lot of people don dey say, "Oh, the matter dey good. E go help us control our spending, especially personal spending." Then people come say, "Oh, this matter, e get as e be," especially POS operators now don dey talk say, "Oh, una wan pursue us for business." E deep well well. Who sef go like hear your mind? Oya, begin send us WhatsApp message. We go like to take hear from you. Wetin you think about this CBN policy and how e do you for matter? But at the meantime, Frank dey with us. Frank, first of all, make I ask you, wetin e be say Nigerians need to use adjust their life, especially those wey dey for rural villages, as this matter don shele like this so? One of the major things wey be say I go talk about this whole policy wey CBN don dish out, na say e go help in pushing the whole cashless policy wey be say we don dey drive, cashless economy. And if you reason, I feel say every policy, everything in life get im advantages and e get im disadvantages. But the way, wetin go make, wetin go give you that final decision and wetin go nudge the final decision wey you go make between, sometimes even choosing between good and good. Na say you go compare the disadvantages and the advantages, which one outweigh the other. Then you go know say, okay, if the advantages wey I will get from this particular policy dey more than the disadvantages, then fine, I can roll with it. And with wetin we don dey see regard about the Nigerian space, you go know say, especially the Nigerian economy, you go know say this policy, the advantages plenty pass the disadvantages. Now, you dey look, I know say e dey easy for us to say the rural areas of this country, but then the rural areas of the country, e dey difficult for you if you wan buy all these petty petty things wey be say you need your cash for. Definitely, you no expect our mommy wey dey for beside the road wey dey sell tomato, you no expect to run transfer. You wan buy whether na seasoning cube or all the small small petty petty things wey be say everyday Nigerian dey, especially FMCGs, fast moving consumer goods wey be say Nigerians dey use every now and then. You no expect say make dem dey transfer for some of all those transactions. Na why dem give limit. Say, okay, at least you get 100K, you get access to 100,000 naira wey you fit spend within a week. And no, quote and unquote. Inflation dey o. Inflation dey o. And understand say 100,000 and rural, you know, e dey, you fit measure am, e dey commensurate with the environment. I don't know if you get my point. I mean, inflation affects everybody, both rural and urban. So our mama for village, you go hardly, with all due respect to people with our earnings, but you go hardly see person wey dey for those so-called rural villages wey be say go spend way above 100,000 in cash in a week. And in a week. And if they wan even spend above 100,000, then you fit get access, you get to banking facilities. You fit get access to banking apps. You fit get access to USSD codes. At least, bad as e bad, you fit call that mama wey dey for village now. And if you fit call her for phone, that means you fit press star whatever, whatever hash, use run USSD transactions. If the transaction wey be say she wan do pass 100,000 naira. And no also forget say e dey very, very good for you to be able to track your expenses, for you to track how money take comot. Na one of the fundamentals of finance, and one of the fundamentals of personal finance. Na say make you dey budget. So e dey very, very good if you notice say you just carry, let's say you carry 1 million go market, and you just come back with 1,500 naira change. You say, ah, wetin I buy? Wetin you spend? Wetin you spend? You get my point. But if you do one dey do wetin you spend, wetin you spend, you go forget say you give one beggar for road this morning. You go forget say money fall from your pocket, e lost. I don't know if you get my point. You know, our brain, our memory no dey too sophisticated enough as much as seeing, as much as wetin computer don do for inside your phone for you to track all your expenses. So you go just carry your phone, check all the expenses. Okay, I do this transfer to this person, I do this one, I do that one. And e go curb a lot of all these excesses. I no fit mention name. You remember one massive burial wey be say happen for inside this country. Wey be say we dey just dey spend money anyhow, just dey spray, all this spraying of money, Nigerians showing, doing anything anyhow regarding cash. You get, they go carry cash, they throw anyhow. But Frank, you know, in all of these things wey you mention, I dey expect you to point out the lapses and the loopholes wey we get for inside our e-transactions. Because whether na SMS transaction o, whether na the normal internet transactions o, we dey get failed transactions. Sometimes failed transactions. No be sometimes, very often times we dey get am. And the reversal processes na almost zero because CBN don state say 24 to 48 hours you go get your money. But sometimes 72 hours, some people 3 weeks, some people 1 month, some people even 3 months, they never get their reversals. Wetin go happen to those? You see, na wetin people concern be. Because e be like say we no tighten those areas. Yeah, regarding that, I feel say for every policy you get im lapses. But then, one major thing wey be say I need us to understand be say, if you know say na only, if a particular sector or industry know say na only plan A dey, say people no get plan B, they go focus on that plan A and make sure say they build the right framework to make sure say e work well. I believe say most of all these lapses wey be say we dey always experience na because say banks know say, okay, we get alternative. Another option dey wey we fit use. Alternatives dey for, because them too, they dey run business. Nobody go wan lose out on, you get? Yeah. E go be a competitive edge for even other banks to enhance their own, So they go make sure say that whether na e-transactions or anything wey got to do with transaction, they go make sure say they enhance their network, make sure say e dey very, very good and better. And you know say people, word of mouth dey, oh, if this bank dey mess you up, oh boy, go bank A, oh, bank A na im be the number one bank. When people know say they don dey lose their customers because of, I no wan, wetin be the grammar for ineptitude, you get? All these services wey be say they very, very poor services. Definitely, they go tighten their seatbelt. And you know say right now, the banking sector go don, all of them go know say, omo, we are in for business now because we need to save, we need to serve nothing less than 80 million Nigerians. We even dey, regarding, if we dey talk about the Nigerians wey dey bank. Wey dey use bank. Banked Nigerians, and we will get much more banked Nigerians because the unbanked people wey be say we dey talk say they dey rural villages, many, some of them no get account now. If you wan know say, Male, I wan send you 200K o, make you hold for the next 3 weeks or for the next 2 months, Male, but the only solution na say you go need account wey you go go open. Omo, she go go bank, go open account because no other means wey I fit use send the money wey be say I wan send. So I feel say e go help the Nigerian, e go help Nigeria to checkmate all of the lapses wey dey regarding the macroeconomic scale wey be say we get for this country. Okay, so Frank, one of the major concerns wey they been dey look at, wey we dey talk about, na the POS operators. Because we know say those ones, they dey operate with plenty money for hand, cash. No be lie, yeah. Because they go need to dey give people as they come, they collect. Very true. Now, how this one, because they don come outside, they shout say e go affect their business, they no go fit move forward. No be lie. How this one go take affect them, and wetin you feel say be the reason, or how government go fit help them in situations like this? Okay, so POS operators, like now, like we talk, they get access to 100K. Yes. Yes, but e no reach. Yeah, but e be like say CBN dey look whether they go fit give them. However, this policy na, obviously they don dish am out, but then you know say e no mean say they no fit fine tune, they no fit give preferences to some other models wey be say fit run around the whole policy. I feel say the whole POS operation go still dey built on the framework of say make we dey run cashless policy. Because if I want, I fit carry my ATM. Cashless, then why the POS? Exactly. I fit carry my ATM, go the nearest POS outlet, use run transactions, you get, send money, you get, send money to this, send money, and even business people. And no forget say POS na business. And so CBN don also give access to business people to get access to 500,000 naira cash. 500K, yes, yes. You get. POS no be individual. POS na business. If you want to run am legally. But most of them, they do more than a volume of 500 in a week. So meaning say their business go run down. That's actually what the point is. Their businesses go run down because they no go get access to cash. And Frank, with the update, with the conversation wey dey talk say cash withdrawals wey go pass 100K and 500K. Yes. E dey attract more, e no mean say you no fit, extra thank you for that. E no mean say you no necessarily fit withdraw more than 100,000. That one sef na also concern because they dey talk say they go pay more money in this percentage wey they dey, if e pass 500K for business, you go pay extra 10%. 10%. If na 100K as individual, na 5%. 5%. So their own concern be say if they don start to dey collect percentage for every extra more than 500 wey they go collect, where they wan take see their own gain for, you know, for the work wey they dey do, if they dey do am, pay am as a percentage to bank. The funny thing be say na business. Nigerians, we dey live before the whole POS idea come. In the whole advent of say make we dey use POS around the whole Nigerian economy, na say, you know, I'm not sure say e don reach 10 years. No. No, no, you know, it never even don reach 5 years. You get. So before the whole POS idea even came to life, we dey survive. We dey run transactions. Yes. You get. So if the advantage, just like wetin I talk when with our opener, we say if the advantages outweigh the disadvantages, then I feel say e dey very, very good. Because right now, CBN go fit track every, they go fit track all the money wey dey comot for the economy. They go know now. They go know how wetin you dey use this particular. In the US, you no fit just carry $10,000 transfer to another person. But Frank, you see this matter, you see this policy. If you no fit, funny enough, you no fit go inside bank, go withdraw as low as $10,000. Yeah. So Frank, you see the problem with this, especially this taxation now, wey be say don enter inside. People dey look am say, no be just to make us cashless. E fit just be say a means of increasing revenue, taxing Nigerians further. Because if you really want stop financial people handling cash flow, e for just stop the thing. Instead of you to add taxes to it. So for you to add, e for just stop the thing, then with those stringent measures wey you put, say, for you to need extra cash, you go write to this, write to that, write to that. But instead of adding taxes to it, e come look like say, because you know say Nigerians go pay the tax. So e come look like say Nigerians, wetin the whole policy dey about, na just to tax Nigerians even more. Wetin you think about that one? Okay, but Frank, before you answer that question, make we just let people know say the conversation don dey with una. We go dey follow una yarn the matter. We go open phone lines now so that you go fit contribute inside the matter. And WhatsApp number sef dey for ground. How this new policy take affect your business? We go like to know am as e be, because you wey dey watch us, those wey dey do business, those be individual sef wey no dey do business, wey know say they dey spend money more than 100K weekly. How this one you feel say e go take affect your business? Call us, make you follow us talk on the matter as well. So Frank, you been dey talk earlier. I feel say e no dey wrong for government to wan make sure say they get more taxes. Funny enough, e no dey wrong, because the Nigerian state na state wey be say we get a lot of things dey deregulated. You fit just stand up, say you wan start business. Yes, I know say government no dey get their own lapses, they no dey do very, very well, but you fit just stand up, say you wan start business. So e dey okay to overtax Nigerians at this point? No, no be overtax. Tax the people wey be say no dey taxed. For a lot of Nigerians no dey pay tax. And truth be told, a lot of Nigerians no dey pay tax. You fit comot make you see wetin I dey talk. You get, as even some people, some salary earners, even some companies wey dey registered for, some even companies wey be limited liability companies. You get, some of them no dey pay taxes. So if government talk say, okay, individuals and business entities, we wan make sure say, okay, they dey pay taxes by dishing out, putting out these policies to make sure say they checkmate all their inflows and outflows, inputs, outputs, anything wey be say dey happen regarding money. E no dey bad as long as government dey accountable to the taxes, to the money wey be say the people dey remit to them. I feel say, May we take Marshall on the line. Hello, Marshall. Good morning. Hello, Marshall. Hello. Morning, Marshall. Good morning, all my people. Ah, we greet you. We greet you. Welcome. I dey see Frank, him dey break the thing down like say na him dey share the money. Good morning, oh, Frank. Morning, sir. The way wey I come see am be say, you dey say male, male, male. My male na hand, na thumbprint wey my male get o. And she hold walking stick. She go carry her little handbag for corner. She go call Ikaite, "Follow me. Make we go bank." Then with the crowd of bank, male go sit down there. Dem go give am water. Yeah. Make dem reason now. We know say no be good policy. Na good policy. But the taxation, you put 100,000 for your account. By the time you wan go collect am, na 90 something. Money don comot inside. By the time you go about two transactions, the money don half. Eh? Make una think about all these things. Old people dey, we never, this thing, they try am in India. Na 2016, e no work. Okay. E be like say we get Patrick wey dey stand by before we carry the matter come make Oga Frank respond to am. Patrick, good morning. In India, na 2016. Patrick, you dey there? Turn down the volume of your TV. Make you follow us talk. Hello, Patrick. Okay, be like say Patrick go call us back. Abeg, try call us back, make we yarn this morning. So, Frank, you don hear wetin our oga talk. How you take see that matter as well? Okay, so, I understand say, just like wetin I talk, say the advantages, as long as e dey, e outweigh the disadvantages. Plenty pass. But then I feel say there are ways around these things. Sometimes you no even necessarily need to dey go bank. This kind policy go make sure say Momo, you get wetin they dey call Momo, mobile money, you get. If you go Ghana now, na wetin they dey use, some of their telecom companies, na just a bridge between the telcos and the banks, you get. Just that bridge with your mobile phone, you go open your account with your mobile phone, you go run transaction. You no even need enter bank. All right. We get another caller. Okay, make we take another caller quickly. From Dublin. Hello. Hello, good morning, my brothers. Good morning, oh. Welcome, sir. Welcome, welcome. All right. I want to talk concerning this CBN policies. Oh, yeah, now. Go ahead. Yes, na good idea, because to withdraw 200 naira from the ATM machine, that one a very good thing, because for me, I for even suggest make CBN even scrap 1,000 naira from market. Make we only have 500 naira down. And make dem even do 100 naira to withdraw, because, and then you make coins available. Because the coins na still part of money wey we dey use. Like here wey we dey, if you go bank, say you wan go withdraw 2,000 naira, 2,000 euro from my account here, the machine from the account, I go carry 10, 10 naira, 10, 10 euro with 20, 20 euro give you. 100 euro, e no give you. 200 euro, e no give you. I believe that thing, I appreciate am well well. Make dem do am 500 and 1,000, make dem even dey market sef. Na kudos to CBN for that one. All right. Thank you. Thank you, Godwin. Patrick dey call back. Patrick don come back. Hello, Patrick. Yeah, my brother. Good morning. We greet you, sir. Welcome. Abeg, no, una no vex. So I'm just directing this question to that my brother that is sitting down there. Oh, yeah. Why is it comparing us with these US people? Are you saying that the US economy is the same thing with us? Because you said in US you cannot withdraw $10,000 in the bank or something like this. Policy is a kind of punishment to us, for me. Because, for example, now, and the timing is not good. This is Christmas. So does it mean that if I want to go to maybe Awka now, on my own business, or I have one or two things to go there, I will take like 5 days or 1 week or 1 month to withdraw, like maybe I want to do a project of 100,000 or how much, it will take me like 3 months. The timing is not good. These people, all these their policy is not favorable to us at all. It's too harsh. Thank you, Patrick. Okay. Thank you, Patrick. Make we quickly take Olisa call so that Frank will react to all of them. Hello, Olisa. Hello, good morning. Good morning. I like the officer, how we dey analyze that thing. But analyzing it without put, you know, in Nigeria, are different from the other people. When you bring out a policy that can favor many masses, it's not a policy. Don't let me lie for you. You compare Ghana with Nigeria. You see how Ghana is well organized. But look at Nigerians. Nigeria, we don't organize our something. We just give out policy and we want it to go, to start. They're collecting tax for us. Are we enjoying the tax that we are paying? We have bad road, no security, and you are collecting. We are not ripe for all these things that these governments are doing for us. Let them first face and cut down all their policy and let us start again. It's very bad. All right. Thank you, Lisa. Emmanuel don dey on standby. Make we just take Emmanuel as well. Wetin be your contribution this morning, Emmanuel? Go ahead, Emmanuel. I think, good morning. Good morning, Emmanuel. Welcome. Morning. I just fine, okay. I want just put it now. I just want to ask more questions for our brother. Oh, yeah. Oh, yeah, now. Ask. E get one brother wey from Europe wey just talk say that Nigeria need to return our 1 naira. Hey, Oga Emmanuel, so you go need to call us back. You go need to call us back. All right, so make I take a few messages. This message from Larry talk say, as much as I try to understand the policy, I still dey reason one particular part of that policy wey say special cash withdrawal. Remember, there is a section wey talk about am. Because say which people qualify for that special cash, abeg, and what's the requirement? Maybe you go explain them to us. Then a few more messages. But we go take Fatai message from our Fatai, good morning. Fatai call. Fatai, good morning. Hello, Fatai. Hello. Hello? Fatai, yeah, we dey hear you. We dey hear you. Good morning. Good morning. Aha, go ahead. Welcome. Yes, my name is Abdul Fatai. All right, sir, welcome. Thank you. The reason why I'm called is that, like, we wey be businessman now. Because I remember one certain time wey I go Onitsha, go and buy some e-goods wey I want to use to work. And I spend almost more than 1.5 million naira. Okay. Wey I take buy what I need. Now, if you want to buy something for all those who are using buy materials, I want to make arrangement for it. So that will always affect us. Because you wan buy something now for all those who want to buy, and there's no way for you to pay money the right time wey supposed to pay and carry your what you buy from them. And you know say if you cannot be able to pay them the time wey you supposed to pay, they will not release what you buy for you. And it will affect your business wey we are normally doing. So they're supposed to look all those things so that before they can be able to say anything. Okay. Then if they look their own after, if they dey after of their own, they're supposed to dey after our own. Because I know if they need money, they know how they can do it. Okay. Wey money will reach them. But we, wey we don't know how that way, they're supposed to think about ourselves. We wey dey do business, all those handwork business. That is the way I see my own. So that if they can find solution for it, I think everybody will be appreciated. All right, all right. Thank you, Oga Precious dey call us from Delta State, I guess. Precious, you dey there? Good morning. Ah, Precious, why we lose your call this morning now? Call us back, abeg. Precious. All right, a few more messages. Josephine from Kosofe, Lagos talk say, honestly, this new policy is very hard one to businesses, both small and big. 100K and 500K is pretty small for daily and weekly transactions. I wish I was with a woman yesterday who is into rice venture that restock her shop in millions. Her conclusion on this issue was no more depositing money into bank. I feel many will resort to keeping money at home, and the implication is that crime will increase and people's hard-earned money will no longer be safe. Na wetin Josephine talk. This matter na very serious one because I don hear others wey talk am too. And then this message say, my name na Apostle Paul from Lagos. This system will drawer go encourage people to dey store money for house. Na the same thing dey talk. And this one no go, e go make stealing dey large. Na wetin e come talk, e come say, my people, this system no good at all because this go make, e no go favour people at all, at all. And na wetin e talk. So e be like say e go like respond to all of them. Maybe we go start with the messages then to the calls. Okay, the person dey ask about the special cash withdrawal. Special cash withdrawal, and I say, okay, if you need cash of, like, let's say 5 million naira for individuals, you no fit even exceed 5 million for individuals and 10 million for companies. That is away from the 5 million, 500 and away from the 100 and 500,000 naira. Yeah. That one now go mean say you go gats enter inside bank. When you enter inside bank, you go meet, they get their own, different banks go get their own policies alongside, and all those policies regarding special cash withdrawal go dey under the whole CBN policy, general main policy. Because sometimes you go gats write the reason. The MD go write you a letter. All those policies, I wan use no MD now, for instance, you go find them now. For MD to write letter sent to me, bank manager write letter sent to me. Those processes. So, for instance, now some of all these special cash withdrawal fit be like say you get people wey say you wan pay, but the salary, let's say na casual labours or like for instance now some of all these, some of our sweepers, road sweepers, you get some of all these things wey get to do local government and you go get one or two reasons wey be say you need cash to that tune of amount. So they get exceptions for special cash withdrawal as long as say e dey backed up with facts and the reason why you need that particular amount of cash, e dey very, so you go need to bring proof say na wetin you wan use am do. You go need to bring proof say na wetin you wan use this cash do, and they go see reasons to. And then before you get the approval of all the chains of approval wey you go get. Normal, normal now, normal, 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 normal. You no fit blame them per se because you don see say Nigerians right now we don too abuse the naira. And when something don dey overly abused, when something dey, the reason why diamond dey very, very expensive na because say I no sure say a lot of us don see am, don see the pure diamond you get. But e get some kind money wey be say you go hold precious. If you want original diamond, you know where you go go. I don't know if you get my point. So make we address these other people then. As long as say the naira dey abused, the value go dey drop, e go drop. So they wan make sure say okay, make e dey scarce sef, make the naira dey scarce physically. If you wan run am, run audio naira. So talking about these people now wey don already make up their mind. Remember say dem get a window of 15th of December to 9th of January. 9th of January. So no be even. So withdraw as much money now. Yes. Now the whole Christmas thing na till 9th. We get till 9th. So people wey dey sell now don talk say dem go withdraw all their money, keep for house. Dem no dey do bank again. How you see that side of matter? Because another channel be that. If they withdraw all their money, keep for house, how long the money go last them? You no get my point? How long e go last them? No, they want to dey run their business with cash now. They no want to do bank. How long e go last them? Highest 6 months. And wetin they dey call am? Wetin you call am? Currency. Currency na say money no dey stay one place. E dey flow. You get money no, e dey flow. So you know if you keep am, you keep am now, you go definitely use am. So when you use am, how you go use restock? That policy go hook you for there. So wetin go happen be say if dem keep am, dem go use the money cash like that, go buy their goods. People dey talk say thief. When dem come back, people wey go bring from them, wey go buy from them, dem go insist say e must be only cash wey you go give me. So dem go dey get the money back. Dem go dey do their businesses like that. When you talk say na only cash I go give you, you know say I no get access to more than 100K. Carry your business go, I go meet another person wey be say fit accept online transaction. In the situation of safety now, because you know say this one sef go add a lot of insecurity issues, because people go know say some business people now dey keep money for house. How dem go take, you know, take survive that kind of situation wey dey ground? Because with the insecurity situation, with the insecurity situation wey dey happen. That one na serious issue. But however, bad as e bad, e get as, even no matter how things be, even if you no get money for house, e get as thief go use come. Wey be say you know say na you dey between life and death. You go surrender the money wey dey your account. You never see people wey be say dem rob them. Dem say, "Oh yeah, open your account. Open am. Make we see, transfer money. Transfer money, comot." Even police, na there sef, na im this policy take sweet pass. All those one wey be say police go carry boys go ATM, say withdraw the money from there, withdraw 200K, 300K. But when ATM know say I no fit get pass this kind particular amount, you get, I get access to, I've exceeded my 100K. Police go know say, okay, the only way wey be say I fit get the money na through transfer. Then that way, e dey traceable. So na the beauty, we no dey see the advantages of this policy. You get all this one wey be say police go just catch you, go one day use you. And if you notice, observe, you know say police, for most police stations, dem dey always get POS outlets. For most police stations. But now, dem go fit track all these bribery, corruptions wey got to do. Even some MDAs, funny enough, some MDAs, you go enter ministries, you go enter departments, agencies, you go see say na cash dem dey use do all this bribery and corruptions. Now dem go know say, omo, I no fit bribe pass 100K now. If you want make I pay you pass 100K, na transfer. Okay, now give me your account, make I transfer. I know say I get evidence wey I fit use report a particular case. Make we take this caller. So na the beauty of the whole thing be that. Nana, good morning. Hello, good morning. We greet you, Nana. Thank you. Good morning. Oh, yeah, now. Good morning, welcome. Go ahead. Prepper, I greet you. Good morning. I greet you too, my brother. Good morning, welcome. Oh, yeah, now how you take see this new policy? Hello, good morning. We dey hear you, we dey hear you. Nana, dey talk, we dey hear you. Frank is my oga. Frank, I hail you. Good morning. I hail you, my baba. Yes, I doing my thing with Frank. Even though I went to bank, if you want to discourage me, I will know you like I know Frank. I know Mr. Frank because he's directing me. Mr. Frank, one thing why I want to talk is this. Hey, Nana, call us back. Sorry, sorry. Call us back. John, good morning. Hello, John. Hello. Yeah, good morning, sir. Go ahead. Welcome. Okay, John from Port Harcourt. Yes, so we dey with you. I greet all now. We greet you too, John. Welcome. I want to talk about the limit of transfer. Oh, yeah, now. Okay. That my oga that is there, I greet you. I greet you, sir. I greet you, Mr. John. I want to ask you, are you sure that the reason for the redesign of the Naira note will not be occurring now with this limit? How do you mean? Okay, what do you mean by that? What do you mean exactly? You fit help us explain your question quickly. Okay, what I mean is this. The reason, one of the reasons for the redesign of the Naira note is to cause a circulation of the money, because we are told some individuals stock money They put am for house, yes. Yes. Now, with this limit, don't you think people will withdraw their money and keep it at home in order to use it the way they feel like using it whenever they want to use it? Because this thing is a limit. And people are, you know the situation of things. People are struggling to make this money. At the end, if you want to withdraw more than 100,000, they want to collect 5% from it. And 5% is not a small money. So don't you think people will take some time, withdraw the one they have, and keep it at home? And be using it for their either investment or whatever. All right. Okay. Oga John, thank you so much. Peace dey call us from Rivers State. Peace, good morning. Peace, good morning. Oh. Good morning. Peace, all right, welcome. Go ahead, please. My name is Omo. Oh, Omo, welcome. Okay, Omo, welcome. Yes, so now good morning. Omo, help us quench the voice of the TV, I beg. Quench Turn the volume of your TV down. I don off am o. Hey, okay, we dey hear you. Go ahead. Okay, today na my first time. Hey, welcome o, welcome o, Omo, we greet. Abeg, my brother, that my brother wey sit down there, na I wan talk to so. He dey hear you. Yes, I dey hear you. I beg, Like wetin Sister Precious bin dey talk so, many people go drop their money for house. Like person like me, I dey do business. I go drop my money for house because no be everybody sabi do this transfer. No be lie. You dey hear me? I dey hear you. You dey shake your mouth. Bros, no be like that. Nigeria dey always dey do wetin dem go dey imitate oyibo people. Say see wetin oyibo people dey do, but dem dey do wetin oyibo people dey do for here. Oyibo people get better hospital for there. Dem go dey copy them. Say, oh, because say dem wan use am punish masses now, na im make dem come dey do all those things. Because then when dem be big men for there, dem know how dem go take call the manager for bank say, "Oya, bring me money." Dem go bring the money come. What of we wey we no go fit call manager make e bring money for us? Eh? Then when dem dey there now, are they going to be transfer? The Buhari himself, he go dey transfer? Abeg, make una do something. Make una do something. Make una help market people. Abeg, make una help us. Thank you, Omo. At least we dey hear the matter. So the illiteracy level now. Monday, make we take Monday from Lagos. Hello, Monday. Oh, good morning. We greet you. Morning, Monday. Welcome. Yeah, let me start from what Frank was narrating. Oh, yeah, now, quickly. It's easier said than done. 20,000 naira per day. For example, most of the people, the transport fare they spend in a day is more than 3,000 naira. Are they going to tell the danfo driver that, "Go, we will transfer your money to you"? They will go to Mama Put to go and eat. Some will eat 1,000 naira, one five. Are they going to tell the Mama Put that, "I will transfer the money to you"? The POS operators that maybe they give them 500,000 naira, they pay 5%, that, which is 50,000, that is 50,000 naira. How much are they going to charge people? People in the rural area, they are just using Nigeria to compare US. Most of the people there, they are not educated. They don't even know what they call bank. Their children are in the city. How are you going to send money to them? Network is not okay. My question that the money they use for the availing of the naira, did they return it back to CBN? Is it that after they kept the money, they now give an embargo that you must spend 20,000 naira in a day? Thank you, Monday. Thank you. So, Frank, you go like respond to this sharply, especially that illiteracy level. Yes. You no fit compare the literacy level between Nigeria and abroad. One of the major things wey be say we dey try explain, wey be say this policy wey be say they don dish out go do be say, na the bigger picture. E go bring down inflation. One of the things wey be say the reason for inflation na say too much money dey in circulation. Too much money dey outside. Okay. So they dey try make sure say the money come the center. You get, come the center and place wey be say they fit use dey trace. How they fit dey use trace am, you get? People wey dey for villages, just like wetin I talk, you go hardly see person wey be say wan spend beyond 100,000 naira on petty petty things, you get, in a week for inside village. Make we dey realistic now. I don't know if you get my point. Frank, I no totally agree with you, but e dey okay. No, on petty petty things, because if you wan do villages, yes, business people do business, and na all their transactions na cash based. Yes, because dem no get access to 500K. Yes, and if they want, business na 500K, and if they need more than 500K cash, then you can do transfer for you to be able to do business. I fit run transfer. Make we no dey make this thing look say e dey too. We dey talk about the literacy level. People wey no fit use phone. Yeah. People dey till today wey no fit read WhatsApp message, text message for inside their phone. Till today, and you can't force them because they're not literate enough. How they use dey calculate? So what happen? How they use dey know change? They use their language. If you, yes now, but if ATM languages no dey there. So transfer. I dey tell you say so transfer for your phone go down your language. Yes, e go even help down. That's na one of the things. E dey, funny enough, e dey. Na one of the things wey be say go help. I tell you say if na only plan A the banking sector know say they get, say, oh boy, the workload plenty now. They go strengthen that. They go make sure say they make sure say they do things to make sure say, okay, people wey dey rural area, you get access to languages. Na competitive edge for the bank sef. You get, like, and I tell you say Momo go also come into place. Wey be say you no even need to go bank. People go partner with Momo. Momo na major word for mobile money. And this mobile money na say, okay, they go partner with the major telcos. You know the yellow one, you know the red one, you know the green one. They go partner with these guys. When they partner with them, they go make sure say, okay, with those telcos, I no need enter bank. Just my, some people say they do am in such a way wey be say your phone number na your account number. Okay. Your name, na your name. So they go dey send account name, direct to phone number. So this thing no dey very, very difficult. And you know, this thing go make sure say, okay, we track all the inflow wey be say dey come into this country. You know how much they dey launder with cash? Frank, thank you. You know how much they dey put cash inside container? Frank don break am down. He don break am down. He don break am down. I know say una don dey satisfied with this conversation this morning. At least una don hear some of the things wey Fagbo Frank don help us put for ground. Make una no worry. According to am, he say the advantages plenty pass the disadvantages, so the thing go sure, e go make sense. But every policy wey dem dey, they always dey get small small exceptions. So make una no fear. You go fit go read am out for yourself again to know the extra things wey dey. They talk say if you wan comot more than 100K as individual, you go drop small percent on top that one. If you wan collect pass 500K as company, you go still collect a small percentage after am. But if you still wan ask a small question, you wan call us, we go enter business, my money matter now, and Frank go fit answer some of your questions for there. So just put am down as well, and then we go yarn. So we just take one small break. When we come back, Money Matters with our better able Fagbo Frank is still dey here. We dey come. Olúwa ni olùṣọ́ àgùntàn mi. Ó mú mi lọ sí ìhà omi dídákẹ́ rọ́rọ́. Èmi kì yóò bẹ̀rù ibi kan. Alàgbà, òmìrán ni Gòláyátì. They don't think deeply. This election wey go happen go be baba. Like, e go be baba. We deserve a round of applause. Yes. Tea dey, tea dey. Tea dey today. And this na As E Dey Hot. As E Dey Hot, Friday Special with Jimmy Disu, live every Friday, 7 p.m. on top Wazobia Max TV. Ogbonge broadcast journalist, Uncle Jimmy Disu. This government has failed, by my own estimation. Person wey be say, when e come to news work, he be senior man. The level of suffering in this country. Vote for the person wey go improve your life, because after this 2023, there will be no excuses. For talking, he be senior man. They know that the man has difficulty. From health challenge to name it, it is there for you to see. The world has changed. That's why I tell you that people don't think, they don't think deeply. This election wey go happen go be baba. Like, e go be baba. We deserve a round of applause. Yes. Tea dey, tea dey. Tea dey today. And this na As E Dey Hot. As E Dey Hot, Friday Special with Jimmy Disu, live every Friday, 7 p.m. on top Wazobia Max TV. Ogbonge broadcast journalist, Uncle Jimmy Disu. This government has failed, by my own estimation. Person wey be say, when e come to news work, he be senior man. The level of suffering in this country. Vote for the person wey go improve your life, because after this 2023, there will be no excuses. For talking, he be senior man. They know that the man has difficulty. From health challenge to name it, it is there for you to see. The world has changed. That's why I tell you that people don't think, they don't think deeply. This election wey go happen go be baba. Like, e go be baba. We deserve a round of applause. Yes. Tea dey, tea dey. Tea dey today. And this na As E Dey Hot. Our story still continue for here, and na money matter be this. And you fit still keep your calls, make they dey come in, make we dey hear your conversation regarding this whole cash withdrawal policy. And make I just tell you, like, two different stories. One has to do with investment. Two different stories wey be say we get for this money matter segment. The number one thing wey be say, based on wetin I talk for regarding the cash withdrawal policy, one of our Afrobeat star wey they call D'banj, you go know am, D'banj, e dey arrested and detained over N-Power and fraud allegations, N-Power fraud allegations. And one thing wey be say you need to understand be say, I tell you say they go fit dey track all the money wey be say dey comot for the economy, things wey be say got to do with illegal dealings. How they use track this money? Na because say this money, they link am to the fact say e enter im own account. How this N-Power money take enter im own account? Na why they arrest am. Make e come explain how this money take enter im account. You go see, they see some of the benefits we got to do, wey we need to understand regarding this whole cash withdrawal policy. But then the bank don come out. I will definitely give you the updates regarding wetin im talk based on the fact say they find the money for inside im account. How the money take enter im account? N-Power, one of the government empowerment program wey be say they got to do with graduates wey be say never get job, but then they tell them say in the first 1 year you fit work, but the work wey be say you fit do na teaching job. But that money they find am inside the bank account. How e take enter? He go explain himself based on the arrest wey be say they don arrest am. We will definitely give you updates as regards this story. One other story wey be say we get for here na say people with disability, they don come out, they don talk say, oh boy, a lot of people right now no dey show them love again. The economy right now don even hit them. They no even dey show love. People no dey show love for inside streets again. But Nigerians talk say, no be say we no wan show love, but even money no dey for us to even show love. Money no dey for us to even show love to ourselves, let alone dey help people wey dey for inside street. But then people with disability don dey talk say, they don come out talk say their earning power also don reduce. Inflation also dey hit them, based on wetin dey happen for inside the Nigerian economy. Straight into the last story wey be say we get for here. I dey always tell you say sometimes we dey bring you some kind investment instrument wey be say you fit invest in. But then this no be investment advice, na just for information purposes. Debt Management Office, they don come out, they don announce the December 2022 federal government savings bond. Wetin that one mean? E mean say you carry your money, you borrow government your money, and government go pay you back with interest. E dey very, very secured. Na one of the safest investment and most secured investment for inside the Nigerian economy. They dey call am federal government savings bond. And this time, we get access to 12% return on investment and 13.25% return on investment for 2 years and 3 years. So if you keep your money for 2 years, you go get annual return on investment, which na 13% and 12%. So if you reason say you wan invest for inside the Debt Management Office or federal government savings bond, then waka go inside the nearest bank, make you find out all the terms and conditions regarding federal government savings bond. Now, straight into the hottest story wey be say we get for inside Naija right now, the whole withdrawal policy. And if you call us, make we pick your calls, make we find out why exactly you think say this policy good for you or why e no good for you. Make we hear from the masses, make we hear how e take affect you. Olumide from Lagos dey with us. Olumide, how you dey? I do. Good morning. Yeah, good morning, Olumide. You see, I like this Mr. Frank. I greet all of una, una no vex. I greet you, I greet you, sir. Yes, I want to support. Number one, we know say every policy and everything wey dey happen, dey always dey get advantages and disadvantages. No be lie. You understand me? Yes. And everything no fit pay everybody. Yes. You know wetin dey make me dey support this thing? I no know maybe if you don go party before. If you see where some small small boy dey spray money. Anyhow. God go bless you, my brother, my brother. When me and person dey discuss say if I go party, I like make I dey give the celebrant money, say, okay, na 10,000 naira. Yes. I don put am for envelope. Hey, if you see as my people blast me, I think say na only me know. Anyhow, this policy go reduce plenty things. Na we this thing go favour, but people no wan gree put dem make dem think. No be lie. Businessmen, all things for this life na adaptation. Na adaptation. Small small we go adapt to the system. And I trust Nigerians, any small thing wey happen for Naija, we dey quick adapt. 10 more seconds, sir. Yeah, so that others go call. I dey with you. Okay, we get Olatunde from Jos. Olatunde from Jos. Mr. Olatunde, you're very much welcome. Thank you very much. Yeah. How this policy take affect you? Wetin you fit say? Olakunle, not Olatunde, it's Olakunle. Oh, Mr. Olakunle, sorry about that. Yes. Olakunle. Yeah. So wetin I wan ask Frank this morning, my brother. I dey hear you. I dey hear you. Frank tell Nigeria that he can he point at VAT in this country that they can maintain the standard of transaction for 1 month. I dey ask am. Now, if somebody has emergency in the hospital and the person is within life and death, and they ask the family to pay more than that 100,000 naira, which government hospital for this country wey say dem dey collect transfer? And now, if they are collecting, now person, you transfer your money to their account, they no see the alert. How they wan take treat that patient? I dey ask you, my brother. Okay, so just like wetin I talk, I tell you say this policy go make sure say people tighten their seatbelt as regards their operations. And the number one set of people wey be say go wan do that na government, because na them also dish out that policy. And if anybody for hospital tell you say make you pay cash, anything wey dey more than 100,000 naira, then I feel say na your right for you to report that particular hospital, report that particular hospital, because na criminal activity be that for them to make sure say they do some kind illegal activities with the cash. Wetin I dey ask, Frank, wait, wait. Wetin I dey ask you, if that transaction fail, now they debited you, they did not credit the hospital. And they no see the alert, they no go treat that patient. You go come go say you wan go bank, that person no go die. And now if you go bank, they go tell you for bank say na within 7 days working hours, this before they go return that money. How you wan take do that particular one? Na true you talk. Na true you talk for there. I feel say government suppose reason that matter and make sure say exceptions dey for some other people and some other cases as well. I feel say exceptions suppose dey. And also, no forget the fact say, regarding transactions, no be just one outlet we get. We get USSD code. You fit use your mobile bank. You fit, some of all these business entities, government parastatals, agencies, they fit also get access. They suppose get POS. Many of them, they get account department, so, or finance department. If you want make payment, you go go there. That account department go get different ways at which you fit pay. You fit pay with cash, as long as say you no pass 100,000. You fit also pay with your, you fit use your app, use do transfer. If your app no work, you fit use your phone number, which na Momo, which I dey talk, mobile money. If that one no work, you fit use USSD code. And funny enough, some banks right now don dey do say you fit do one transaction with WhatsApp. I dey tell you legitimately, me, I be witness. I don use my WhatsApp, use run transaction. Some of them get bots. You get wetin they dey call, oyibo dey call bots. Those bots, if you just add them, whether na bank A, bank B, different, all of them get their own bots. You fit add them to your messaging list and use am run transaction. You go just dey chat with the bot. The chat, you go tell the bot say, "Okay, I wan run this transaction." The bot go answer you, run am. So different means dey wey be say you fit use make payments. No be only cash. And no be only say you get access to just your bank app. If no be bank app, you fit use USSD, you fit use Momo, different means dey wey be say you fit use run transactions. So you know, the benefits, make we just dey look say the benefits dey very, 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 very high beyond the disadvantages. Precious. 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 How many times I call you? You call me three times. Why you dey call me three times? No be me dey do the complain. Personally, as an individual, I no dey even, apart from days, weeks wey e be say I need to really cook large food, as I dey do, I no dey spend up to 20K in a week. In fact, e dey some weeks wey e be say 1,000 naira cash no dey my bag. I just get money for account, but I no get 1,000. So I understand say na good policy, but make we also consider others. Well, na here now we don close shop because market don close for here. E remain one more market day before the week end, wey be tomorrow. So tomorrow go jam you on top of the show, my country people. Dem make una dey well, stay well. Follow the station for all her social media handle. If you wan watch back wetin Frank talk, go visit us for YouTube. See am, e dey show here, Wazobia Max TV. This show, e dey uploaded for YouTube now. Make you go watch am, make you see. My name na Precious Enyi. On top of Instagram, I dey for Precious Enyi Official. Make we jam tomorrow. All right, and my own na Edewo 10. Make sure say you follow me. I go follow you back. Na the work wey I dey do. I'm not proud. I no get. My shoulder no dey up. Fagbo Frank, movement. If you want transfer money, give me. I will give you my account number. Just come my what? Just come my social media handle at Fagbo Frank. Whether na WhatsApp or Twitter or anywhere, Fagbo Frank. But we'll continue the conversation on top of this withdrawal policy because right now, na transfers dey reign, away with cash. Una bye bye. Na here we go round am off for the Good Morning Naija show. On that money note. On that money note. On that money note. On that money note. On that money note, we go see tomorrow. Yes, sir. Yes.